Чебоксар олаште Юл кундемын да Китайын кыл шотышто Советын кумшо погынымашыже эртен. Марий Эл деч республикын вуйлатышыже Александр Евсефеев лийын. Тачысе кечылан Марий Эл да Китайын пырля ыштыме кум проектше уло. Тиде облицовочный кермычым лукшо заводым чоҥымаш, листовой манме яндам лукшо предприятийым ыштымаш да чоҥымаште кучылтмо кукшо вартышым ыштен лукмаш. Проект Волга-Янцзы лӱман формат почеш шукталтеш. Тиде паша 2013 ий годсек промышленность, тӱвыра, туризм да самырык-влакын политикышт аланыште шукталтеш. Тыгак Россий да Китайын пырля ыштыме икмыняр проект илышыш пурталтыныт. Нунын кокла гыч ик эн тӱҥлан, очыни, тачысе кечылан Россий-Китай форум шотлыман. Икымше гана тудо 2014 ийыште Самара кундемыште Иволга молодёжь слётын кышкарыштыже эртаралтын. Тиддеч вара тудо йӱлаш пурен. Эксперт-влакын мутышт почеш Волга-Янцзы форматыште ыштыме эше ик пайдале паша — тиде Юл кундемысе да Китайысе университет-влакын кажне ийын эртарыме академический вашталтымашышт. Тыге, мутлан, Марий Элын студентше-влак кызыт Волга-Янцзы кеҥежымсе туныктымо форумышко каяш ямдылалтыт. Йошкар-Олаште чоҥалтше йочасад-влакым акленыт да оласе микрорайонлам тӱзатыме пашам эскереныт. Рӱдолан мэрже паша эртарыме радамым шке ончен лектын. Республикыштына икшыве-влаклан йочасадлаште вер ситыдымаш йодыш пӱсын шога. Тидын шотышто кугу полышым Россий президентын пеҥгыдемдымыже почеш нацпроект шукта. Тыге лишыл кум ий жапыште рӱдолаштына икшыве-влаклан лу у тönежым чоҥат. Тышечын кокытшо эртыше идалыкыште ньога-влаклан шке омсажым почын. Шукерте огыл Йошкар-Олаште 102 йочасад лийын гын, тачысе кечын тудын чотшо 60 утла гына. Лачак тиде амаллан кӧра вер шотышто кугу нелылык вашлиялтеш. Эше ик пӱсын шогышо йодыш — тиде Йошкар-Олан умбал лукшым тӱзатыме паша. Тачысе кечын 9-ше микрорайонышто Васильев уремым шотышко кондат. Тыште лу самырык пистым да коло утла маньчжурский пӱкшым шынденыт. Ынде тиде парк калыкын шинчажым ӧрыктараш да чонжым куандараш тӱҥалеш. Лишыл жапыште рӱдолан эше икмыняр лукыштыжо тӱзатыме пашам умбакыже шуят. Вот здесь прозвучало только что, что Аркадий Крупняков – великий русский писатель. Я думаю, что если бы отец мой был сейчас жив, он бы, наверное, немножечко поправил бы. Он сказал бы: я великий русский писатель и великий марийский писатель. Но слово «великий» он, скорее всего, наверное, бы убрал, потому что он был очень скромный. Марий мланде талантан еҥ-влаклан моткоч поян. Нунын кокла гыч иктыже — Аркадий Степанович Крупняков. Тиде марий кундемын историйжым шымлыше, шке произведенийла гоч тудын моторлыкшым моктышо да эртыме корныштыжо у лаштык-влакым почшо, сылнымут аланыште келге кышам кодышо автор. Тудын пашаже тачысе кечынат уло элна мучко кӱкшын аклалтеш. Советский районын шочшыжлан тений 100 ий темын. Тиде мландыште поро пашам кодышо еҥын лӱмжӧ курымешлан калык чонышто. Чылажат жап ончыкта, каласаш кӱлеш. Илен толын ме ужна, вот кузерак писатель-шамычын возымыштым у тукым вашлиеш, у тукым акла. Вот таче теве тиде писательын Аркадий Степанович Крупняковын 100 ияш лӱмгечыжым палемдыме годым, вот тиде мо ончын каласымем лачак чот шукталтеш ман шонем мые. Лучше-влакын йодмышт почешак ме Марий книга издательство вот луктын улына мутлан теве тыгайрак книга «Царев город», лачак тиде кылдалтын лӱмгечыж дене. Молан лачак тиде книга? А вот молан. Икымшыже, мутат уке, тиде писательын 100 ияш лӱмгечыже. Но тиде савыктыш моткочат кылдалтын мемнан республика дене. Молан манаш гын, вес ий, мутлан, ме Йошкар-Оланан 135 ияш лӱмгечыжым палемдаш тӱҥалына, да тыгак Марий автономий, Марий республика ыштымылан 100 ий темыжым палемдаш тӱҥалына. Вот тиде книга лачак вот тиде лӱмгече денат, лӱмгече-шамыч денат чак кылдалтын. Марий калыкын ик эн виян писательжым калык кызытат лудеш. Изи ма, кугу еҥ, кажныже тудын произведенийлаште шкалан иктаж-мом кӱлешаным да оҥайым муын кертеш. «Гусляры», «Амазонки», «Царев город». Чыла книгажат марий, руш сылнымут аланыште келге кышам коден. Произведения, которые он за свою творческую жизнь сочинил, они действительно сегодня являются основой для воспитания нашей молодежи. Лач Аркадий Крупняковын 100 ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтше кугу пайремым тудын шочмо кундемыштыже эртарыме. Тышке писательын пашажым йӧратыше да аклыше чыла кумылан-влак ушненыт. Шукынжо Аркадий Крупняковын произведенийлажым лудына лӱман шке шотан марафоныш ушненыт. Леса, прогретые солнцем до самых глубоких чащоб, дали приют множеству птиц. Лились трели соловья, многочисленные печушки наполняли пением рощи и поляны. Над берегами рек озер и болот ухали филины и луни. Мый шкеже пеш пӱртӱсым йӧратем. Кеҥежым йӧратем кас кавам, вот возаш фотоаппаратышке, а телым чодырам мый сниматлаш йӧратена. И вот тудын тиде пӱртӱс нерген возымыжо мылам пеш чот келшен, да мый сандене тидым ойырен налнам. Руш кугыжанышыш пурымо. Какшан серыште Царевококшайск олам чоҥымо нерген ме Аркадий Крупняковын книгажлаж гыч пален налына. Кызыт тӱрлӧ писатель-влак у деч у произведений-влакым темлат гынат, Крупняковын пашаже-влак тыгаяк йодмашан кодыт. 15 роман, куд пьеса да моло ойлымаш-влак. Тудын эргыже Сергей Крупняков тыгак сылнымут дене кылым куча. Ачажын илыш корныжо, усталык пашаже нерген книгам возаш шонымашым нумалеш. Мый кужу жап ачам нерген уверым погем. Ты пашалан пеленем эреак диктофоным коштыктем. Кызыт шонем, книгам возаш ондакрак тӱҥалаш кӱлеш ыле. Тудын илышыжым шымлаш тӱҥалмеке, мый умылышым, ачамын ӱмыржӧ моткоч оҥай лийын. Сандене мый ачам дене кылым кучышо еҥ-влак дене кутыраш кумылан улам. Мыйын шонымаште, кеч-могай изи уверат кугу полышым пуэн кертеш. Тыге книга мыйын шарнымашем веле огыл ончыкташ тӱҥалеш. Тачысе кечын Аркадий Крупняковын лӱмжым Советский посёлкысо, Шнаран селасе книгагудо-влак нумалыт. Тыгак Йошкар-Олаште тудлан пӧлеклалтше чапкӱ шога. Тидын деч посна Аркадий Степановичын 100 ияш лӱмгечыжлан Советский посёлкысо книгагудышто тудлан шарныктыш оҥам почыныт, а тудын шӱгарыштыже у мемориалым вераҥденыт. Аркадий Крупняковын возымо пашажлан кӧра марий йӱла, тӱвыра нерген вес кундемлаштат палат. Сандене элнан сылнымут аланыште тиде писатель чынжымак кӱлеш верым айла. Лӱдыкшыдымӧ да качестван корно национальный проект дене келшышын Марий Элыште 63% объект шотышто подрядный организацийым палемденыт. Тиде проект почеш Йошкар-Олаште ныл магистральым олмыктат. Тиде Ленин проспект, Первомайский, Карл Маркс да Западный урем-влак. Тиде корно-влакым ачалаш чылаже 360 миллион теҥге окса ойыралтеш. Каласыман, корным ыштымаште тений икымше гана современный маркан асфальтобетонан вартышым кучылтыт. Тудо корнын качествыжым палынак саемдышаш. Ленин проспектыште асфальт ден пырля тыгак бордюр кӱм вашталтат. Ачалыме пашам Марий Эл Дорстрой предприятий шукта. Контрактын тичмаш акше 133 миллион теҥгешке шуэш. Ленин проспектым Карл Либкнехт гыч тӱҥалын машиностроитель урем марте олмыктат. Ремонт паша 10 сентябрьлан мучашлалтшаш. Лӱдыкшыдымӧ да качестван корно проект дене тений Марий Элыште 115 километр корным шотышко кондат. Тышечын 15 меҥге кужытшо Йошкар-Оласе агломерацийышке пура. Участкылаште паша-влакым 15 кугыжаныш контракт дене ыштат. Тышечын 14-ше дене подрядчик-влак пале улыт. Нуно пашам тӱҥалыныт. 34 майыште славян тиштын кечыже. Тиде пайрем чумыр элыште, Марий Элыштат кажне ийын эртаралтеш. Йошкар-Олаште славян тӱвыралан пӧлеклалтше тӱнямбал кӱкшытан конференций почылтын. Тӱрлӧ кундемла гыч толшо уна-влак шке калыкын йӱлаштым ончыктат. Тыге, мутлан, Шернур гыч Тамара Пакеева йочам икымше гана мончаш пуртымо йӱла дене палдара, а профессор Любовь Абукаева унам ончымо годым уна муро-влакын верже нерген каласкала. Кеҥежым республикыште 153 лагерь пашам ышташ тӱҥалеш. Тений ола воктене 14 стационарный лагерь, 103 кечывал лагерь, кок йоча санаторий да кок палатке лагерь пашам ыштат. Кызыт Марий Эл республикысе Роспотребнадзор виктем йоча-влакын канышашышт вашеш нине учреждений-влакым тергат. Лагерь-влакым федерал да регионысо документ дене келшышын ямдылат. Роспотребнадзор виктем ик эн ончыч ыштыме паша да йоча-влакын санитар-эпидемиологий шотышто ситыдымаш ынже лий манын планым ыштат. Тений лагерь 67 тӱжем утла йоча кана. Тачысе кечылан кеҥеж пагытыште лагерьлаште пашам ышташ ямдылалтше специалист-влак тунеммашым эртат.